Untuk persoalan batuk, ya, bisa Anda lakukan terapinya di area lambung, di area belikat sebelah kanan dan area belikat sebelah kiri, ya. Jadi mulai dari lambung, ini tulang, tempel samping tulangnya, tekan senyamannya, lalu gerakannya kiri kanan kiri kanan, ya. Berarti nih, kiri gerakannya seperti orang mendada, kiri kanan kiri kanan kiri kanan. Nah, tujuan kita menekan supaya kita bisa menggetarkan. Tujuan kita menggetarkan supaya terjadi penguraian sumbatan. Dengan sumbatan terurai, darah lancar, nutrisi oksigen tersalurkan. Insya Allah persoalan batuk bisa teratasi dengan cara yang alami. Ini di area lambung, begitu juga di area belikat sebelah kanan, belikat sebelah kiri. Tempel, tekan, lalu digetarkan. Gerakannya sama, kiri kanan kiri kanan. Lakukan terapi ini 20 menit, 30 menit, lebih sering lebih bagus supaya sumbatannya lebih cepat terurai, darahnya lancar, nutrisi tersalurkan, insya Allah persoalan batuknya dapat teratasi dengan cara yang alami. Dengan tekanan senyamannya. Begitu juga di belikat sebelah kiri, tempel, tekan, dan digetarkan. Bagi sahabat Topung yang melakukan terapi ini, Anda tidak usah khawatir, ini jenis terapi yang insya Allah aman, mudah dipelajari, minim resiko, dan insya Allah sangat berkhasiat. Bagi Anda yang ingin sehat secara alami, pastikan Anda rutin melakukan terapi totok punggung.